Iha Dili, laloran tasi boot akompaña anin ho intensidade maka'as provoka volume tasi sa'e to'o komunidade nia hela fatin. Tuir observasaun, GMN nota katak iha área Praia dos Coqueiros, Bebonuk, hatudu eventuál ne'ebé akontese tanba influénsia husi sistema meteorolójiku balun, hanesan nasaun Austrália, Índia, Ocean Dipole, no seluk tan, ne'ebé hetan efeitu husi diferensa presaun atualmente observa iha territóriu Timor-Leste, hodi impulsiona, intensifika brisa marítima. Husu ba komunidade ne'ebé atu hala'o atividade ba munisípiu, tau atensaun no hadook an husi fatin risku, hanesan ai-hun, liña eletrisidade no seluk tan, hodi evita dezastre ne'ebé la espera. Ekipa kobertura, GMN. Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada.